Etu ase back side. Back side tu finishing hoi jaise. Back side tu finishing hoi jaise. Etia left side tu dekhaise. Etia dekha ase right side. Bhal para sabi de. Etu khan Aro indo aro ventilation khan toh pura hoi jaise, pura complete lagai dise. Aro etia toh ami khan laga finishing baki thakise. Aro side side khan te jam lagabole ase dalai pura. Apni khan sai thakibi aram pura dei. Oh. Aro aji toh imane dekhabo, bishi toh nadekhabo. Alag din te apni khan ke bhal para sai dekhai dibo. Aro etu samne laga gate khan toh etia bi laga nai. Etia rakhi kena ase. Sai thakibi apni khan. Okay de, bye bye.